Bijanye n'amatora bivuga kwiki, ndavye ivyagiye biravugwa n'abanyepolitiki canke abantu nyene bagiye baragifatamwo n'ibiki, novuga yuko wamengo werekanye ko aya matora ati ntiwumva yuko ngo batari kubaraja hirya no hino. Je nako aya matora novuga vyayaranze cane ivyo je nofatira ku bintu bitandatu, kuko turobserva cane, kuko tukaraba kuva bigitangura, ukaraba gushika uno munsi, kandi tuba turiko turabikora ataho duhengamiye kugira na leta ishobore kumva umwihwezo waba biriko barabikurikirana babiraba avec objectivité. Ubwa mbere, urabona yuko aya matora, sinzi kubera nyene izi ngorane Abarundi barimwo cane, uravye kuva bo kwiyandikisha urabona ko umengo nta engouement, no kuvuga umengo nta gishika cabaye cane, kubera ibibazo Abarundi bafise mu by'ubutunzi n'ingene babayeho vyarabaye vyinshi, ku buryo uriko urabiga ivy'amatora uca umengo ntibabishize imbere. Mwaravye ngene kwiyandikisha ingene vyagenze, donc manque nda mbere tunabibonye mbere uwo menga ateye matora niki, ahubwo bice byibutsa abitoza abajejwe intwaro ko Abarundi bakeneye inyishu zo zirakura muri ibi bibazo. Ayo matora abaye kora nange mukuri igihugu mu bibazo kiba gifise. Ikigira kabiri nuko nabajya abanyamiganga bakunze kuza baridoga yuko umengo umugambi uri ku butegetsi wowe usa n'uwabikora wonyene kuba bwitangura, ushiraho CENI, ushiraho itegeko ry'amatora, wo mengo baza kubashira devant fait accompli, vyaheze. Kandi bukaba nkaho ko mabicisha mu nama nshinga amateka, inama nshinga amateka bari igizwe n'umugambwe umwe, abandi uca umengo bavuze bati nimuturindire, muzoca muraba ivyo twahejeje, twabikoze muri leta, inama nshinga amateka iravyemeje, tutabaje cyangwa tutagize gute, nimuturindire ko bice maze ko inama nshinga amateka yavyemeye. Urumva muri ico gihe barashaka tuti none tugire gute? Menya bacabira nyene nk'abiyakiriya, tuzobisanga aho bigeze. Ikigira gatatu ni ibintu nyene vya condition économique bituma ibi vy'igitoro byo kwiyunguruza bizonaniza bamwe bamwe n'abandi gushika ku rubuga. Ntugambe tugize amatora iki kibazo kihari, kandi kiragaragara ko gihari. Imiduga idugana abantu cane mu matora usanga inywa ikinywa mazutu kenshi. Ndaba nabi ikibazo ca mazutu aho kimwe naho kigeze, ayo ma Fuso canke n'ibiki canke amabisi canke n'ikindi, murabe namwe. None n'amabisi atwara abanyeshuri, amabisi n'aba ku mabarabara azana abantu canke gute, aratugoye ari gukora ubuzima bwa misi yose. None ntumva ko ari ni ikibazo, kandi ico kibazo gitora inyishu, ariko nyene c'ibitoro gitoye inyishu. Je sinoza kuvuga ngo nibace bafata ngo igitoro kibuze ngo bacime abandi baja ku mirimo, ngo bagihaye abo mu matora gusa. Jewe iyo nyishu ntayo je novuga. Igitoro ntikiboneke kuri bose, ngo banywe amatora, ngo nibaje batora, ngo mbwa ngo abandi baja ku mirimo ngo nimwimenye ngo kubera amatora, ivyo ntawe bivuga. Nigikwire abaje mu matora, abaje mu matora kwiyamamaza, mugabo imirimo ya leta yabikorera utwabo twese, baja kwa mwana n'ibiki, ibandanye ikora, ukuntu ubuzima bw'igihugu niho buhagaze. Ntagire uza avana ngo abantu baragiye ku mabisi ngo barabuze, ngo abantu baragiye ngo barabuze gose, ngo kubera mu gitoro ngo bagihebeye, ngo ugira aduge kwiyamamaza. Oya kabisa, ntabona igikwiye kuri bose. Ikindi ni vya verrouillage institutionnel, ibi bidoga nyene, ugasanga bajya abantu bajejwe intwaro bo hasi barafise ama codes yabo, kandi bamwe biduga, ugasanga hejuru muri discours bavuze nk'abanyamigani, mugabo bagiye mu manama hariya bagiye bwisha intuze, ukumva ngo babankiye, ukumva bagize gute. Ni kenshi bishika ibyo rero, kandi kwitwara biragora kenshi. Nibyo rero navyo rero nuko sinzi bajya bajejwe intwaro bo hasi yuko babigira nkana, mugabo badashoboye guhanwa, urumva na leta ibigize bayita verrouillage institutionnel. Hanyuma ikindi rero ni vya transparence, kumbure ingene itegeko rigenga amatora ribivuga, ibi byo kwavuga yuko abamenyesha amakuru ibijyanye n'amatora, ngo résultats y'amatora ngo izoshikirizwa no mu CENI gusa. Urumva hanyuma rero batagiye barafata bya bini hamwe, ma résultats ngana barashikiriza uko biriko biragenda, abantu ariho bari ku ma bureaux de vote ngo bateranye ngo bagire gute, urumva aho nyene abantu ubabwira ati nimwiyakire, tuzobikora uko. Amatora kuva muri 2005 muravyibuka, muza amatora uravuga tuti ari bureau kanaka, abantu bagaharura, umenshi makuru ataca benshi no kuvuga ati niyo transparence. N'ahandi uhora wumva ati iyi ntuzi iratomvye, iyi ntuzi iragize gute, bageza aha bageza mu kuvuga ati CENI niyo nyene nizobikurikirana. Urumva ni ikibazo. No mu gihe bariko baravuga tuti ntitwari twarabajijwe. Ikindi n'aba key players mu matora. Aba key players mu matora ni ukuvuga ati uravye imiryango iri mu matora mu mwaka uheze, burya mu matora yose canke mu gihugu hama hariho ico bita imigambwe mikuru mikuru, haba muri ku butegetsi no mu bitari ku butegetsi, no hanze hose niko bimeze. Uzokumva imigambwe muri Etazi iruzuye, mwuguma wumva abarepublike n'abademokrate, n'ahandi no mu Faransa niko bimeze, bisanga imigambwe mikuru mikuru. Urumva rero umugambi uri ku butegetsi urahari, mu itavuga rumwe na rero no ku butegetsi hari umugambi umwe wari ukomeye wagira iyo demokarasi, ukabona ko ari ukomeye, ukabona abagize ibibazo. Bamwe bavuga ati baravuga tuti ni na leta yarabigizemo uruhare canke nabigizemo uruhare, mugabo ukabona ni kandida umugambi waramanyutse, harimwo abakandida nyene bavuga ati bari bashikiye umugambi, ukabona baburamujwe, usanga ntibariko baritoza. Ivyo rero bica bivuna ico twita ni nk'abakinyi b'umupira bagiye gukina. Urukinyo rw'umupira iyo ruriko ruraryoha, kenshi n'abaraba bijya vya Barcelona na Real, ugiye gukina ni ekipe iri hasi cane, urwo rukino uca usanga rugize gute? Ufashe ari nka ekipe nka Real ikaza gukina ni ekipe yo ngaha mu Burundi n'ibiki si canke urumva urwo rukino, urumva abantu rero bati urwo rukino none, urwo rukino kumengo turaza tubona n'ingene vyateguwe n'iki canke n'iki. Urumva ni ibintu rero bene ivyo usanga yivuga ati l'équipe rero burya n'amatora nyene nuko les key players baza gukira kwihiganwa bahera ku matora aba yarabaye mu mwaka uheruka, bagatuti mu mwaka uheze, mu mwaka uheruka hariho imigambwe ibiri urabona ko ikomeye kandi ikaja ku rubuga, bakagira iki, abantu bakabona tuti demokarasi mu Burundi yateye imbere. Mbwa haje waza ugasanga rero hasigaye umengo ivyo bintu rero mvuze je bitandatu nivyo mbona kuri aya matora noshimikira ko mbona ko byaranze ntabivutse. Abarundi ingorane barimo z'ubutunzanguma twakize yuko umwaka wabikoranye neza kubera wifite inama nshinga amateka, urumva urifite inama nshinga amateka, ibyo ugize byose bica birengana. Ibyo gushika ku rubuga, verrouillage institutionnel hasi, niyo transparence, ingene amatora azoza aravugwa, ama résultats, nivyo bya key players by'abazoja barakuja mu matora.